Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Jun macór 10 tarík, 6 mac, 2020. Toi hás gorí añárar hudún de asé, ulama ekram ókkol, ustad ekram ókkol, tuluba ókkol. Toi yián tíya de asé, modorosar tola. Toi assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onára yián kiyólla tíya de? Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum. Añára tíya de ze, añí óilam de Busidongor, mane ki Háñsa Mogongor manúic, zeçé naki bec manúic moijjé. Éçe bútore prai 100-300 manúic mori giyé de, e zagar manúic de añí. Añár prai mane añár gucóttu 30 zon lóti manúic mara giyé de, éçe añár fua duwaiye mara giyé, cóhid ói giyé. Tahám añára yiántu mane ki gór duar sári, fuain suain sári, mane Bangladecót ai. Te Bangladecót aiyóre baade Bangladec hon kemot aiccó de na? Jamtoli mane kem 15, E9 or mazé añára bekkún roiyí. Ji. Mane ki Mondur óite, Busidongor óite añára manúic bekkún iyót así. Ji, ji. Tahám añí alem hásiyote añí yián mazé mane 3 bosór foijjonto mane ki modorosa yián mazé. Yián onorá tíya de yián ki modorosa tola ni de? Modorosa, yián modorosa. Ji. Ki báñgi giyé de ni de? Modorosa yián báñgi giyé de, báñgi giyé de prai mane 2 mac 2.5 mac lóti ar añára tohón ekkán mane ki tiya foicár sobil nai, onor zoriya. Ji. Mane ki añára mane bani tani no farir. Tahám mane ki 2.5 mac lóti odde fuain suainor fora bon ói giyói. Fuain suain mane ki din aram ikká ói giyói. Ji. Fuain suain rasta rasta kélai kélai baade fuaindor mahol mane ki beci hísabor ore. Fuain mane ki din aram ikká ói zargói. Tahám meherbani goríyore mane ki Mastor Nur Kamal sábe beca beci mane musaada ókkol dinor mane ki modorosa mosjidor mazé beci musaada ókkol gorédde mane ki fúinni. Tahám añára ekkán mane modorosar torfóttu ekkán moloi ókkole mane ki añára rikuwes gorídde mastor sábore. Te ere hás gorí añárar fuain suainunore ekká gorí ere dini talim di faribón. Mane ki añárar modorosa gánore mane ki báñgi de bekkún, one bekkún suge dehó ziya. Te one zodi saá de óite giyé de, mane añárar modorosa gán bani di faille, añárar fuain mane ki ekkán fonná fori faille, beca beci suwab óibo. Alhamdulillah, añára beci aca gorir. One mane ki añárar mane ki hotá gánore mane ki suwalore raiba buli ere. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár hotá duri di ziya. Tiya foicá hodún laibo de? Mane tiya foicá mane 8500, 8000 dul lóti laibo buli ere, bac gas monga, ehón simon monga. Ji. Te ere baade age korona vairas onor zoriya sis bis hái no fare. E surotore beci beci monga giyé. Uggwá bac mane ki 50 tiya, 40 tiya, 45 tiya ende fare. Tahám e surotore sis bis monga hísabor ore, mane ki one zeddúr di faro, 50,000 gorí ói de añára mane borlokor manúic ókkole, mane ki tiya foicá nai, tahám añára ate rote modot di faijjum. Mane tiya foicá. Baiththá hotá 8500 tiya laibo. Ar baki din zodi bec lage dóile onora maldar hozorot ókkole mehénnot gorí ore de asé jinis. Incállah, añára gorí faijjum de. Ji, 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 ji. Wa akhiru dawana. Ji, hotá edduní ze hás gorí añára mastor Nur Kamal sáb. Te hás gorí de asé alhamdulillah beci beci taawun nosrot ókkol mosjid modares din din de asé maa boinainde dupar, baf báinde dupar, te hás gorí beci one modot gorí de fúinne, etobare alhamdulillah arekkán de asé modorosa báñgi di diya, te aca gorí one borpur yián mazé sáñt diyore, zate jinis onora tokmil gorí dibo buli aca gorí. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.